kgethwa ke rona Modimo wa ka re ba sele re ba semba sepe ga ile rona ba makgopha diretse re tshwere bothata ha o ikokelediwa ba simolla ka bone ba ba dimpa ditola rona ba re mangapa ba re mahotsani ba re makhasantate ba bana ba rona e leng bo bashintate bana ba rona ba tshabellwang ke nyaupe segolo bogolo ka gore ba mo depressioning le gore ba bona mma bone tsatsi le letsatsi ya tirong mme a tla maitsebo a tla itshopere ha kgwedi e fela ba rari madi a ile go go bo matshwanyisi rara ke bua le dipelo tsa ke itseng gore di a utlwa bibele pelo nngwe ga e ka kgwarela gampieno o tshotse nata le thata ya go e kgoma mme o e sokolle ga e le seng o tukisa molelo mo gone pelo e tla itshikinyege re lapile rara re kakatlolle re utlwele botlhoko tsena mo dipelong tsa bannaba ba tle ba re utlwele botlhoko le basadi ba morena re lapisitswe ke go lebelela batho ba ja bogologolo gate le mo bogologolong master Tlare a nele mo 70 mafufura a mo godimo ga tafole rona le mafufura ga ra itse rara ntate a ko bule magodimo bule ga le re utlwe gongwe batho ba re gakologelo ke tsa gore ga o ka re gakologelo rara le batho ba ga go batla re gakologelo e senyalo o tsise diphutso tsa di tshwana le tse nwa di tsa farwe monto ga go bala tsa pelo o kgonwa ke go utlwisiwa botlhoko rara re utlwele botlhoko maloba jana morena ne re santse re bontsha mongwe mokwalo wa mo le botemmenemene tekele ao leng teng gampeelo modimo wa ka o sebelele mo teng ga phaputsi ya gagwe ya sepiri gore menemene tekele ne se wa bone Nebukadneza hela le bangwe ba malo le ene go ka mo iragalela ke re morena Jesu Kriste utlwela babereki ba Botswana botlhoko se le hatse la Botswana le mphatsimanyana ke ka ntata mo direla puso ke ka ntata mo fetla khumo o ena sa ilanding ta bona go ya gampe ke go lopile rara ka go rontla o tsabe ntla go utlwa ga o khakala le rona la gantsi go iragala yana go ba lebeletse le rona o re lebeletse Jehova wa nkutla o nkutlile morena ka ina jele matla la Kgosi Jesu Kriste ntate ke rapetse amen